Euroopa keeles on see siis 308 viimine. Venä, mul ei oika. Venä vaid Kirpsu ja see võib-olla mõnda saab enne. Nii. Ja, murga tuleb. Okei. Okay. See ette väga selle mujale vehi, et seal on selles süümas. Kaitserivlik kõga. No nii, praegu viit edes. Suru kohast jaoks sõlgi tundub, et sul väga kõvasti. Seal mets oli ka, laev lõppes ära. No siin on vähemalt meiega lükatud. Elen oli see, kes siit lükatust käis. No, ära tee. Viimale vingutus. No nüüd ma olen kohal. Kõrvata noh, et ongi. See on starteriga. Minge versse, no mida ma tegistan, mul hakkab tegist. Tegistan mulle ja hakkab tegist. Palju veel minna on randa? Ei palju minna on? Ma ei tea, mingi 100 meetrit ma arvan. No arvad, aga anna mulle seda kindlust tunne. Ei, mul ei ole mingi kindlust. Oota. Seda see on nagu äkki ikaldus. Ja, perfect. Foto,